Os voy a contar el cuento del gigante egoísta. Un egoísta es una persona que solo piensa en sí mismo y no quiere compartir. En un pueblo muy pequeño de Inglaterra había un castillo rodeado de un jardín maravilloso. Todo el año estaba lleno de flores, pájaros y frutos exóticos que goteaban miel. Aquel jardín era de un gigante que un día marchó a visitar a su amigo y dejó solo el jardín. Los niños, al salir de la escuela, veían el jardín y decían: «¡Qué felices seríamos si pudiésemos jugar en el jardín!». ¡Ay! Pero un día volvió el gigante y los encontró dentro jugando. «¿Quién se ha atrevido a entrar en mi jardín?». Era la voz como de un trueno, como de una tormenta. Los árboles se movieron asustados. Las flores se cerraron y se entristecieron. Los pájaros se escondieron y los niños huyeron. El invierno llegó para quedarse. Ninguna flor alzó la cabeza. El gigante miró a su alrededor y solo escuchaba el viento que arremolinaba las hojas, pero los niños estaban muy lejos. El gigante, tras la ventana, suspiró. No había alegría en su jardín. Pero una mañana, asombrado, vio que había vuelto la primavera. Había niños otra vez jugando en su jardín. Se habían colado por una grieta. Un niño no podía subir al árbol. Bajó, lo cogió en sus manos e intentó ayudarle a subir. El niño se le abrazó y el gigante sonrió. El gigante pensó: «Qué egoísta he sido, nunca he ayudado a nadie». Pero ahora, los niños que estaban escondidos tras los árboles dijeron: «Es bueno el gigante, vayamos a jugar». Y la primavera se quedó en aquel árbol, en aquel rincón. Los niños volvieron todos los días a jugar con el gigante. Y el gigante envejeció, pero nunca dejó de sonreírles y de compartir su jardín. Echaba de menos al chiquitín. Un día, el gigante salió por su ventana y encontró al niño en el mismo árbol y le dijo: «¿Cómo te llamas?». Pero el niño le dijo: «Un día tú me dejaste jugar en tu jardín y me abrazaste. Hoy tú vendrás conmigo al mío». Entonces el gigante se quedó dormido bajo aquel árbol para siempre y pétalos blancos cubrieron su cuerpo. El gigante egoísta nunca más lo fue y los niños se quedaron en su jardín. Esta historia fue escrita por Oscar Wilde.